kerina Moria si kelengi Tuhan, bas berngi enda enggo ka banci kita Moria i rumahta sekalak-sekalak, ibabai kami selaku nyonya rumah PJJ Roma, man bandu nyonya rumah enggo banci benakenndu. Bujur, i bas kesempaten enda gundari enggo banci sibenaken Morianta i bas berngi si sendah. Rende kita lebe i bas Kitab Ende-endenta nomor 202, enda siendeken kari ayat 1, dua kali kari siendeken. Kitab Ende-enden 202, siendeken ras-ras. Gundari mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, reh kami ngataken bujur man baNdu i bas jam berngi enda, Tuhan, i ja igejap kami keleng ras lias ateNdu, banci denga kami pulung i bas ingan enda, i ja guna ngelakoken PA Moria kami i bas berngi enda, Tuhan. Tuhan, Kam dage reh ku tengah-tengah perpulungen kami enda, maka banci kari kai si orati kami i bas berngi enda, Bapa, banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bage pe, Tuhan, senina Moria kami si ngelakoken PA Moria i bas rumah masing-masing, Tuhan, Kamlah dage tetap si nemani ia bagi nemani kami i bas paksa enda i jenda pe, Tuhan. Bujur ikataken kami man baNdu kerina, Tuhan, i bas kerina enggo berekenNdu kesehaten man kami, bage pe tetap berekenNdu rejeki kejuah-juahen ku tengah jabu-jabu kami, Tuhan. Bujur i bas si enda, Tuhan, Kam dage kari reh i bas pemenana nari bage pe pertengahen seh ku pendungi PA kami enda, Tuhan, maka banci kari erdalan alu mehuli, Bapa. AmpuniNdu kami i bas salah ras dosa kami, Tuhan, maka metunggung kami ngaloken perkuah ateNdu, Tuhan. Reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Si man ogenta i bas berngi enda, Perbahanen Rasul 16 ayat 13 seh 15. Tema, erdahin ntah pe karir ras ngelai gelah Moria meteh ketutusen Lidia i bas erdahin ras ngelai, ngasup ndahiken erbage-bage pendahin janah tetap ngelai. I jenda ibacaken kami lebe si man ogenta, asum wari Sabat kalak Jahudi lawes kami ku darat kuta, ku tepi lau, sabap iakap kami maka lit i je ingan ertoto kalak Jahudi. Kenca kami kundul, ngerana kami ras diberu-diberu si pulung i je. Sekalak i bas diberu e gelarna Lidia. Ia i Tiatira nari, janah dahinna erbinaga uis si meharga, ungu rupana. Ia kalak Junani si ersembah man Dibata. Italangi Tuhan ukurna, e maka tutus kal atena megiken kai si ikataken Paulus. La ia iperidiken ras kerina isi jabuna, jenari iundangna kami ku rumahna nina, "Adi iakapndu maka aku tuhu-tuhu enggo tek man Tuhan, marilah kesilang ku rumahku." Ipindokenna kal gelah kami kesilang ku rumahna. Terjeng jenda si man ogenta i bas berngi enda. Mejuah-juah lebe man banta kerina senina Moria si pulung i jenda, bage pe man bandu senina Moria kami si ngelakoken PA i bas rumah masing-masing. Mejuah-juah lebe man banta kerina. Nah, bujur. I jenda turiken kami sitik penggejapen kami i bas temanta enda, e mekap erdahin. Adina kita erdahin, enggo sada tanggung jawab selaku kita manusia si mewakili Dibata i bas doni enda. Jadi, adi erdahin enda, erdahin kita, kai pe dahinta harus tutus. Jadi, kita harus tutus, disiplin, setia. Jadi, bas kita ngelakoken sada-sada dahin, kai pe gelarna dahinta, adi sidahiken alu tutus, jujur, adil kita i bas dahinta, tentu ipasu-pasu Tuhan. Jadi kita i bas dahinta pe harus ka nge enda kita hormat man sesama, harus ka kita santun, bage. Jadi kai pe dahinta, labo e erpandangen ras teman si deban. Tapi i bas kita erdahin, ndahiken dahinta, ula kita lupa, i jenda, uga kin kita harus disiplin. Adi kita selaku Moria, labo ka dahinta saja ngenca banci si usur-usur, lanai ka kari si inget ndahi Dibata, lanai ka si inget muji Tuhan. Jadi, dahin si lit i bas kita pribadi lepas pribadi enda, enda Dibata si merekenca. E maka kitik pe dahinta si enggo bereken Tuhan man banta, enda harus si syukuri, bersyukur kita. Sebabna adi la kita bersyukur, si idah kari temanta lah ningku, kita Moria enda megati bage. Aku bagenda ngenca dahinku, aku la seri ras si anu ah. Jadi, ia ngasup, sempat ia ku perpulungen, aku erdahin ngasa gelap pe la bias, ninta bage mon-mon megati kita Moria. Situhuna enda, adi menurut aku, enda labo kuakap pas ras Dibata. Sebabna kita, baik pe kita diberu si wanita karir ia, enda harusna kepe lit tanggung jawab ku tengah-tengah jabuta harus silakuken, enda nandai Dibata. Jabuta harus sibabai uga ku Dibata bage. Jadi, contohlah lebe ningku, megati bagenda sangana jaman corona enda, kebaktian online nita, adi aku megati, yah, bacing kari katawari pe, tik nari. Ertina kuakap, adi si kugejapken la lit je kedisiplinen. Adi si nin ndai contoh sekalak diberu Lidia, ia sekalak perbinaga, kalak bayak ka. Jadi i bas ia kalak bayak enda, adi menurut penggejapenku i bas jamanna, ia erbinaga uis ungu enda, enda si nukursa pe kalak bangsawan, kalak si hebat-hebat ia, adi la lit senna, la tertukursa uisna enda. Jadi si erbinaga uis enda pe harus kang enda kalak bayak ka. Jadi ita, jaman gundari enda, kai pe dahin labo dalih silakuken gelahna bagi si ngena ate Tuhan. Adi kerna rejeki, siban dalanna, pasu-pasu Tuhan pasti reh arah dahin si dahiken kita. Jadi, kita harus banci min mencontoh ku Lidia enda ndai. Ia i bas ia lit kesibukenna, i bas erbinaga uis, i je la ia lupa man Tuhan. Tetap ia merincuh. Merincuh ia lalap megiken Kata Dibata, bage pe ras ndalankenca. Lang dah kam banci adina mbue senna, kalak bayak ia, adi lit kalak si mesera la diatena. Jadi, megati kang si idah, mbarenda kita mesera, enca enggo sukses, lanai si inget uga sanga kita mesera mbarenda. Jadi enda la ngena ate Tuhan, adina si idah Lidia enda ndai, ia kalak bayak enda, kalak termormor bagelah. Jadi, gundari pe melala nge si idah, si bayak ia, nggit berbagi, murah, perkuah ia. Jadi lit ka si idah kalak bayak, la ka akapna cocok bagi kita kalak si ku juma temanna ngerana pe. Jadi enda kepeken man banta senina Moria, enda uga pe kita sibukna, sisempatkenlah maka banci anak jabuta ngerembakken diri man Tuhan. Sebabna adina ngelai, labo jabunta saja ngenca harus sielai bage. Jadi, lit kalak si membutuhken kita. Labo ka bali ras ngelai bas kerja-kerja. Eda kam nina, deba tandaina takal manokna bage. Jadi, iakap kade-kadeku bage. Jadi, kita adi ngelai kita i bas Kata Dibata, enda la erpilihen jelmana senina Moria. Jadi, aku si kugejapken adina sikataken rusur, adi mere nge kita arah kelebihen, enda biasa. Tapi adi arah kekurangen kita, banci terakap bas teman, seninata, ntah pe bas turangta bage. Enda seh kal ernanamna bage. Jadi, adi banci si usih manjar-anjar Lidia enda ndai, i ja i bas ia sukses, tapi la ia lupa man Tuhan, kita pe maun-maun reh si la bagi ukurta, adi banci, tetap sipindo gegeh man Tuhan, siendesken terus kegeluhenta man Tuhan, sipakeken kalah kegeluhenta guna banci kita ngelai Kata Dibata, katawari paksa pe. Adi la kin banci kita, ikutlah ningku bagi kita erPI enda, si ikutken ntah pe pertua diakenta erPI, ntah si dukung kai ia arah kai bage. Jadi, enda pe enggo kam kita ikut ngelai. Sebabna, adina kita ngelai enda erpilah-pilah denga, enda lenga bo kuakap ngena ate Dibata. Adina erdahin, enda harus kin kita erdahin, lanai banci lang enggo kita iwakilken Tuhan bas doni enda, sab Dibatata pe erdahin kang bage. Jadi, enda me si banci kuturiken sitik penggejapenku i bas berngi enda. Tuhan si masu-masu katana, bujur. Gundari rende ka kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 381, ayat 1 ras 4. Bujur man bandu senina Moria kami si enggo nuriken pegejapen i bas berngi enda, gelahna kita pe kerina selaku Moria, ula ermedu-medu erdahin buat si mehuli. Gundari man bandu senina Moria kami si nuriken pengejapen, enggo banci kam nuriken pengejapen. Bujur. Bujur sikataken, jenda kuturiken sitik tema erdahin. Tujun gelah Moria meteh ketutusen Lidia i bas dahin ras ngelai, ngasup ndahiken erbage-bage pendahin janah tetap ngelai. Jenda pendahin engkap anugerah arah Tuhan nari. I bas ndahiken dahin harus lit ketutusen gelah pendahin e banci jadi pasu-pasu man banta. Bage pe jabu ras kalak si debanna. Arah PA enda, ibabai kita erlajar kerna Lidia sekalak diberu si tutus erdahin ras ia pe kalak bayak ras disiplin. I ja Lidia i bas keterbukaenna ndalani si mehuli. Dalan si mehuli man Lidia i bas ngaloken Berita Si Meriah enda. Italangi Tuhan ukurna, tutus kal atena ngikutken Kata Dibata. Gelah Moria erdahin sue ras talenta si lit i bas kita, gelah banci kegeluhen reh ulina seh ras perbahanen bagi kita si Moria. Bujur. Bujur man bandu senina Moria kami si enggo nuriken pegejapenndu i bas berngi enda. Janah pe man bandu sekali nari lah bujur, sebab enggo panglah nuriken pengejapen i bas kam ndahiken dahinndu setep-tep wari. Maka man senina Morianta kerina i japa pe kita ringan, enggo banci kita erlajar guna nuriken pengejapen uga bas pusuh peratenta sikataken. Gundari rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 468, siendeken kari ayat 1 ras 2. Gundari man bandu pendeta kami enggo banci berekenndu pengelayasen man kami. Man bandu pendeta kami, persilahken kami. Ya, jadi mejuah-juah man bandu kam kerina Moria si kelengi Tuhan. Shalom. Ya, jadi kerina kam Moria i japa pe ringan, secara khusus GBKP Runggun Jambi, wari si sendah ngerana kita kerna erdahin karir ras ngelai. Enda sangat-sangat menyentuh kal man Moria secara khusus. Situhuna labo man Moria saja kenca penting, tetapi man setiap umat Tuhan tentuna penting kal menyesuaikan erdahin ras ngelai. Perbahanen Rasul 16 ayat 13 seh 15, memang lit sitik kal pertanggungna, maka mehuli situhuna ndai si oge i bas ayat 11 labo dalih, tapi kujelasken sitik kal. Karena i bas Perbahanen Rasul 16 ayat 13 seh 15 enda, perdalanen Rasul Paulus si ersura-sura reh ku Pilipi. Pilipi merupakan perpulungen si spesial kel man Paulus, bage pe situhuna Pilipi pe erkeleng ate kel man Paulus. I bas paksa perdalanen menuju Pilipi, e maka enggo seh warina wari Sabat. Seh warina wari Sabat, e maka idarami Paulus me ras rombongenna ingan ersembah man Tuhan. Nah, jadi, kalak si ernalem man Tuhan, kalak si nginget Dibata, tetap idaramina Tuhan. Seh paksana i bas wari kebaktin tentuna idaramina rumah pertoton. Mungkin kita pe pernah nge bage. Ntah sa mungkin kita erdalan ku kuta, misalna kan, sangana bas wari Minggu, sidarami gereja, banci saja labo gereja GBKP. Nah, jadi enda pe konteksna, idarami Paulus rumah pertoton kalak Jahudi, sinagoge dan sebagainya lah. Ternyata la jumpa Paulus ras rumah pertoton kalak Jahudi, tapi jumpa ia ras piga-piga perpulungen, piga-piga, labo perpulungen nari, piga-piga si pulung, seh maka jumpa me ia ras Lidia. Ia perjumpaan kalak enda. I bas ayat 13 ya. Asum wari Sabat kalak Jahudi lawes kami ku darat kuta, ku tepi lau, sebab iakap kami maka lit i je ingan ertoto kalak Jahudi. Kenca kami kundul, ngerana kami man diberu-diberu si pulung i je. Sekalak i bas diberu e gelarna Lidia. Enda me si jadi renungenta. Jadi, kai keistimewaan Lidia? Ternyata Lidia e me berkebangsaan Junani. Ras enggo ndai sieteh bahwa Lidia memiliki profesi penjual kain ungu. Adina ngerana kita kerna kain ungu, kain e, uis e, uis si mehaga, enggo ndai siingetken nyonya rumah. Erlajar aku kap ndai nyonya rumah e, bage kin ya. Bagus ndai si ituriken ndai bahwa bagaimana juga bekerja dan sebagainya, kain ungu pe ndai enggo jelaskenna. Artina, uis e uis si mehaga, uis e pe ergana meherga, bage me uis enda. Em si ilakoken Lidia. Di samping Lidia enda dalam tanda kutip ndayaken uis si meherga, tapi lit si istimewa bas Lidia. Nggit ia nampati. Bage ia, ya. Nggit ia nampati. Bukankah itu citranya Allah? Bukankah itu yang diharapkan oleh Tuhan? Langa ia nandai Tuhan Yesus je. Langa ia je nandai Tuhan Yesus. Tetapi ia enggo melakuken kai si ikataken, kai si isura-suraken Tuhan. Jadi, perpulungen si nikelengi Tuhan secara khusus Moria, la saja ngenca Moria, Lidia enda memiliki keinginan untuk melakukan hal yang baik, tetapi ternyata Lidia terbuka dengan pengajaran Paulus. Terbuka kal ia nandangi pengajaran Paulus, seh maka i bas percakapen Paulus ras Lidia dalam waktu yang singkat, seh maka kalak enda enggo banci tek nandangi Tuhan Yesus. Ras teksta ngatakenca, Lidia enda iperidiken i bas sada jabu nina i jenda, bage kin ia. Ia iperidiken ras kerina isi jabuna, ayat 15. Enda ncidahken maka Lidia terbuka dengan pengajaran yang baru. Alu bage, lit dua hal i jenda banci siidah. Si pemena, Paulus memanfaatken kesempaten. Aminna ia i bas perdalanen menuju Pilipi pe, tapi lit denga waktuna erberita kerna Tuhan Yesus, ras si peduaken banci siidah, kemungkinan besar enggo me Lidia enda merinduken firman Tuhan. Enggo merinduken kata Dibata, tetapi la lit kalak si mpesehsa nandangi ia. Jadi akhirna, ternyata dengan Paulus ipake Tuhan, Lidia sada jabu enggo erkiniteken man Tuhan. Jadi enda me isi ringkasna Perbahanen Rasul 16 si jadi renungenta i bas wari si sendah. Jadi alu bage, masuk kita ku bas aplikasi erdahin karir ras ngelai. Jadi enggo isingetken man banta bahwa erdahin e merupaken tanggung jawabta selaku manusia. Erkiteken Tuhanta pe seh ngasa genduari erdahin, la berhenti Tuhan bekerja untuk kesempurnaan kehidupan kita. Alu bage kita pe ertanggung jawab guna erdahin. Tapi hati-hati, ternyata i bas kita erdahin pe iarapken bahwa kita harus menyesuaiken waktunta guna ersembah man Tuhan. Ola kel kam erdahin sada kali 24 jam. La lit waktu istirahat, bage kin ia. Tapi harus ada keseimbangan i je. Ola kel erkite-kiteken dahinndu kam lanai ersembah man Tuhan. Kapiti duka bandu. Ih, Tuhan pe tehna nge, nina sitik-sitik nge je, enda gia erdahin kita ma man guna jabunta nge, ni duka, kapitindu bandu e. I bas renungenta, i bas wari sendah enda ngatakenca, sesibuk apapun kam, apapun profesindu, ingatlah Tuhan. Ingatlah Tuhan, i bas wari Minggu e ersembahlah man Tuhan. La saja ngenca wari Minggu saya pikir. Tapi i bas paksa-paksa setiap hari memang kita harus beribadah kepada Tuhan melalui perjumpanta ras Tuhan secara pribadi. Enda ia kekelengen Tuhan. Enggo isingetken man banta, kita ipasu-pasu labo erkiteken kai si idahiken kita, tapi kita ipasu-pasu erkiteken kinitekenta man Tuhan. Tapi kiniteken man Tuhan denga ula ka kam erdahin e, lau ka kari kam ngalo ma bage kin ia. Jadi labo dahinta si ngasuhi kita, tetapi Tuhan sang pemelihara kehidupenta nge si memelihara kita. Jadi alu bage perlu kal iinget. Jadi enda ia si pemena, si peduaken, ngelai. Paulus enda enggo teridah ndai uga ia banci melakukan pemberitaan Injil ngelai, bage pe Lidia, enda kuakap si jadi tekanen man banta bas wari enda, Lidia enggo makaiken dahinna jadi salah sada sarana pelayanen. E ateku ngatakenca man banta bas wari sendah. Erdahin tah sape karir ras ngelai ningen e, ertina makaiken pendahinta jadi sarana pelayanen. Apai kam erbinaga? Erbinagalah kam alu tutus dingen bujur, alu tutus dingen bujur, sebab si nukurndu e labo kerina kalak Kristen, tapi i je kesempatenndu guna ngelai. Bage kin ia, guru, ASN misalna, melakukan tanggung jawabta alu benar, tulus, i je me kita sudah melayani. Ula kel kari setiap orang Kristen enggo ka blacklist i bas kantor misalna, erkiteken absen usur. Adina jaman nai dah kam banci ka tas e bana ngajar, bage kin ia jaman nai. Tamana tasna enggo masuk kerna muridna tas jadi ngajar. E la bage si isuraken i bas renungenta i bas wari sendah. Tetapi profesi kita menjadi sarana dalam rangka melayani Tuhan. La secara kebetulan kerina profesinta enda. Tapi arah si e me ipercayaken Tuhan kita guna ngelai. Enggo ndai ituriken Morianta bahwa talenta-talenta si lit bas kita sipakaiken e guna melayani Tuhan. Talenta kai kin si lit bas kam, bage me ipindoken man bandu i bas wari si sendah enda, maka arah setiap pendahinta tentuna i je kita banci ngelai. Dengan genduari kemajuan teknologi, enggo melala kita enda jualan online, ma bage kin ya. Jadi no tipu-tipu. Ula kari arina ertipu-tipu, sekali nge ngenca kari kalak nukur man banta, ma bage kin ya. Jadi cidahken je kita bahwa benar, cidahken kita je bahwa kita anak-anak Dibata. Bali ndai ras Lidia ndai, ipakekenna dirina lako banci nembah, lako banci nampati manusia, teman-teman, sesama. Jadi kai enda dasarna? Dasarna e me mbiar dingen erkemalangen man Tuhan. Jadi enda kuakap si banci ituriken kami i bas wari si sendah enda man bandu kam kerina Moria, i ja pe kam tading, erdahin alu tutus dingen bujur ras erpala-pala guna ngelai seh maka arah dahin si percayaken Tuhan e, e si pakeken jadi sarana pelayanen, beritaken Berita Si Meriah. Jadi bage me kuakap si banci ituriken kami i bas paksa enda. Bujur. Bujur man bandu pendeta kami si enggo mbereken pengelayasen man banta kerina Moria, gelah kita pe kerina Moria banci sitik-sitik sidalanken bagi si kataken pendetanta ndai. Gundari seh kita ku bas persembahen, sibuka Kitab Ende-endenta nomor 445, siendeken kari ayat 2 saja. Kitab Ende-enden nomor 445, siendeken ayat 2 saja. Marilah ras-ras kita ertoto i bas pertoton syafaatta. Ertoto kita. Bujur kal ikataken kami man baNdu, Tuhan Dibata si Mada Kuasa, Bapa si tetap si mperdiateken kami kerina anak-anakNdu. I bas paksa enda enggo banci idungi kami PA Moria i bas minggu enda. KataNdu enggo idengkehken kami makana harus lit penyesuaian man diri kami, i bas kami erdahin, bage pe i bas kami ipakeken Kam guna ngelai. Ipakeken kami pe dahin kami masing-masing jadi sarana pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu. Arah kerina aktivitas kami pe banci kami mpemuliaken Tuhan. Sampati kerina kami anak-anakNdu secara khusus Moria GBKP, segelahna banci menyeimbangken karir bage pe ngelai. Sebab i bas kerina dahin kami hanya boleh kami nikmati selama kami hidup, tapi kami ersembah nandangi Tuhan, e jadi modal kami seh ngasa serasa lalap. Kenca kematen kami pe tetap banci inikmati kami. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, itotoken kami pe Moria sektor Roma si enggo ipakeken Kam memfasilitasi kami i bas PA Moria i bas minggu enda. Keleng ateNdu tetap si mperlengkapi Moria sektor Roma enda, segelahna tambah tetap gegehna i bas ia mpemuliaken Tuhan. Sehat mejuah-juah ia kerina, katakenna bujur man baNdu, terpuji Kam, ermulia Kam, arah kerina kecibal kegeluhen anak-anakNdu Moria sektor Roma, kerina Moria GBKP. Enda pe desken kami man baNdu keberadaanna, kerina kemalemen atena, keriahen ukurna, bage pe pergumulen-pergumulen si arus kin ialaken kerina anak-anakNdu. Aminna la ibelasken kami, tapi tangkas bas Tuhan. Perlengkapi Kam kerina Moria, segelahna tetap banci pe melibatken Tuhan, erpengendes man Tuhan, i bas pergumulen-pergumulen si ialakenna genduari enda pe. Tek kami bahwa Tuhan si erdahin mereken yang terbaik nandangi kerina anak-anakNdu Moria. O Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, itotoken kami pe nandangi kerina rencana-rencana gerejaNdu ku lebe enda pe, ipasu-pasu Kam segelahna arah kegiatan-kegiatan gereja Tuhan, tetap banci kami ersembah nandangi Tuhan, tambah-tambah pengertin kami kerna Kam, tambah-tambah kemalemen ate kami pe. Secara khusus totoken kami kerina anak-anak kami si bas paksa enda melakukan studi melalui daring. Enda pe endesken kami man baNdu aminna la pe tatap muka, la ngkurangi ketutusen ate anak-anak kami kerina. Bahan maka ngasup ia menikmati studi i bas masa si genduari enda, e me masa-masa COVID-19. Si kin harus kami ras-ras mengantisipasisa. Gelahna tuhu-tuhu banci pe arah pelajaran daring enda pe iperlengkapi kerina anak-anak kami seh kari bas paksana banci idungi alu mehuli. Bage pe kekelengen kami Febi Beru Tarigan si bakal wisuda secara daring, wisuda online, enda pe endesken kami man baNdu, ietehndu kap kerna anakNdu enda Tuhan, kerina tangkas i bas Tuhan, e maka bereken Kam man bana keriahen, kemalemen ate, gelahna tuhu-tuhu aminna pe ia harus wisuda online, tapi la ngkurangi keriahen kemalemen atena, erkite-kiteken Tuhan si erdahin ras kerina proses ke depan Tuhan tetap si masu-masusa, i bas ia mendaftar ku gerejaNdu GBKP, enda pe endesken kami man baNdu, segelahna banci erdalan alu mehuli. Itotoken kami tetap anak-anakNdu si i bas paksa enda dalam proses pemulihen kesehatan, kekelengen kami Pertua Bapak Nanda Sembiring, Bapak Oke Ginting, Bapak Gerald Tarigan, Bapak Melinka Sembiring, Bapak Sentosa Sinukaban, kekelengen kami Diaken Emeritus Nande Suraninta Sitepu, Nande Viola Sitepu, endesken kami kerina man baNdu, segelahna makin sempurna kesehatan daging kula kekelengen kami. Bujur Bapa, enggo iendesken kami persembahen pengataken bujur kami, aloken Kam, ajarindu gerejaNdu pakeken persembahen enda jadi kebayaken i bas pelayanen rumah Tuhan pe. Enda me dagena pengarapen kami, o Tuhan Dibata, dengkehken Kam kami, sebab reh kami man baNdu, i bas gelar Jesus Kristus si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami bas iluh si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, sedekah-dekahna. Amin. Bujur kataken kami man banta kerina Moria, i ja i bas berngi enda enggo banci kita ngikuti PA Moria, gelahna kita selaku Moria, tutus kita ndahiken dahinta si kitik ras si galang alu ukur meriah. Jaga kesehatenta kerina gelah banci kita pulung i bas bulan-bulan si reh, si enggo banci kita ibereken pemerintah ikut mengikuti PA i bas rumahta ras pe bas PJJ-nta si pitu sektor. Bujur bas kami nari, salam sehat. Pandemi aku selalu kesal.